Senchira Yoboy Kiranu bono omobisho we kanisa ya ACK kutoka imiye kaunti ya Kisii omanyakate una Jono Mangi ni kubono abere kakorwa isko yaye na boigo konyara gotogyo buibwaje omurayo mochore wense William Samuel Ruto omurayo gatano wense ya Kenya kaokwana kurwaso mochobo songo imiye kaunti ya Kisii Mahange ni gobona nyarega kubolense meli ya Kenya kwanza kwane kinankuru balesko ochia sensemo ya Azimio na nyama ega yoko obochori bumwakoyo yongorari bageri bakwiranira kumutakera muraisi ito omuya mochora William Samuel Ruto amaya ekera aguchiko chaka emirimo yayo officially echakera litiko ya ankyo kabere niyo tukwanira abakenya ngambi yamo nasukubeka morembe nyuma y'obochori na nyuma ya mahakama serwa uamusi na wanyanjago geti abandi na leta goki abandi nabo igo nigo tukubaboria bari bagenderete goserekea igoro yo abochori obuiga goserekea tugwata maskani ina akabato gosika etimu eliende yarorekane nga yabwirwe mono musikera ira Amolo Odinga nawe natukawe wesiko yaye uno umurai amanene asense etu ya Kenya amangana akolire namanene asinga kia etira yagerete abandi bagoserekea njire bagoserekea bondayo igo bale twarore bagukwana mangana atagwenere byase mutandao bagomochechelia Raila Amolo Odinga intwe n'abarayibe kanisa nitagotebanga nawe natukawe masikani yaye ase ensame yo ale nago tigana noroboti rumurai wenso